Мечта тұрмыстық техникалар дүкендер желісі бір апта бойы барлық тауарларды пайызсыз 24 айға бөліп төлеу науқанын бастайды. Аталмыш акция алдағы дүйсенбі күні бастау алады. Толығырақ алдағы сюжетте. Мечта дүкендер желісі әлемдік трендтен қалыс қалмай 2 жылға пайызсыз бөліп төлеу науқанын бастады. Бұл шара 13 мамыр күні басталып, 19 мамыр күні тәмамдалады. Көптен армандап жүрген тоңазытқыш, кір жуатын машина, теледидар, шаңсорғыш пен ас үйге қажетті барлық тауардың мол түрін сатып алу мүмкіндігінен қапы қалмаңыздар. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, Мечта дүкендер желісі 13 мамыр және 19 мамыр аралығында тұрмыстық техника мен электроника тауарларына Каспи банктен пайызсыз және артық төлемсіз 24 айға бөліп төлеу жоспарын жариялайды. Біз сізге сапалық қызмет көрсету мен тиімді сауда жасау арқылы жақсы көңіл-күй сыйлауға қуаныштымыз. Сізді ең төмен бағалар және тауарлардың үлкен ассортименті күтеді. Осының барлығына бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Келіңіздер, біз сіздерді қуана күтеміз. Айта кеткен жөн, акцияға екінші деңгейлі банктер арқылы қатысуға және онлайн банк жүйесін пайдалануға мүмкіндік бар. Қазір техника дүкенде ауабаптағыштардың мол түрі келген. Яғни алда ыстық маусым деген сөз. Сол себепті тұрмысқа қажетті техникалар құн бөліп төлеу мүмкіндігін жіберіп алмаңыздар. Сіздерді Мечта дүкендер желісі Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азиза сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекен жайында және Ақсай қаласындағы 5-ші А шағын ауданындағы 6-ші үйінде асыға күтеді. Жеңілдіктен құр қалмаңыздар. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы.